Lahorijan ke parlopon karbi rong bari malong ang tan pen ke wang ke che ke beatum long le ka cherai japhan kabor I Pinpur da me ke damtang surihini ra kresir ke paning kanahut bangso arong seng pondo bonta adungarai malom ke che ke bea sotum akile ka che plang pe ka jok ke kim kerang pontang hem sarnung do anta rithai sing in hu pon laptiti anparta Nagaland border pen ka che koinora jok kai kita ke che ke bea sotum Kido analong lita ki parlopon lapsi amek chubi loriti. Jongsi Land and Revenue Department mate Carbino Autonomous Council Team Carbino Tumpen Kilangdun Pangkreve Anparta RDCP dun de lipute ki ongdung along le Jasemet Nagaland lapen Carbino aduya hoyalong kido aking sang asotum kachirai labji angring thedum pusi alang litumpen nang than pachini dun. Tami litum ke theklong bang ke ladak Lahorijana bagana long Ladak sarita pasta polling station do ladak 6,000 social voters do itu marat I nuta veda dak ilitum han politically socially hamper lo bikhek ko ilitum dak mane ilitum mopenta ilitum chethan lo dak eke karlitang hidinat rong pison sontai nut bukajan MSC andar si ka jonmo sorehajan se alangli hem se tame alangli tum bukajan MSC andar si do neli si example si pupo alangli tame thekser lo inuda politicians ta alangli ta politics ki thurjia dream alangli bukajan MSC pen lang tikang ha hedela the alangli chini lo remvek po pena deciding factor masi Lahorijan long sing more than 7,000 voters do ituma rat inutave lasi ladaki itunge already lahai pensi rembom lo itunge lasi non itum bui bange influx apen lahai dum daga permanent dakali daga adivasi dum dakali Daka jitu T tribe pukat pula tum takali ladake ha Bihar UP Bengal ben ke wang Dimapur station long nang sun po train long topola bandi po next arni ke la bagana long la ompua munit lo ne mate pele munit lo ne stala tuma phan adimak long pekpo bhara poisa en pachom pacham po la hai dum siningkani si hiniang bong angka voter ID nang apply dun po ration card nang apply dun po son si lituma district a demography ke nang pahen no dun daklo lasi Nelitum piniarni kisungai stage long situ council la tum bhan isiga chuning ri bangke nangli tum tame nelitum nang hang set nang nelo athe non lom ke paper media kai side nangli tum media bas nelitum council Land and Revenue Department bhanta isia request lo je non ilitum CM Dr. Tuliram long hang tang kring hut pine ilitum ang bong kaching ki pache tonra karbi arong I rong ana bang ke pa success dun je phanil tum bor isinang pusin nilitum mathalo piniarni nilitum ahok lo koma bang ne stame bang bagan authority pen pulo hem hum photrok dun nilitum chor eblo sta nilitum niko anlo nanga protect dun po athila Lason si beha be parliament pen kiche ke bia sotum bangsi longle nang chiraya phan bang bomlo beha be par ki klema tum pen nang ke pachini dun atengke kumanne pele kheje pen Ampuk intipia tumsi anam pen ki doa hem na pen kulat he huita pachikim toy pusi nang pachini dun 4 महीना हो गया माटी ये तो माटी किसका माटी तो दिन से लिया है कौन दिन जो दिन में रहता है उनके बाद है ना अंशु भाई जो उसका भाई जो दिन हाँ। उससे लिया हाँ। खरीद के लिया ना खजरा में लीज लीज का हिसाब कैसे करते हो कितना साल के लिए लिया 5 साल के लिए Jongsi ahokpet team karbiang lo tumpen kilang chari dun avela pen pangkreve lipute moaphi ke sungkrungji angrin thetan pusi adungarai ke doa tumpen nang pachini dun Sangti hidi pen project terang karbing long lai